Chitab Kalenjin, atinye kamang'unet ale karitestai inyoru betut nekararan noton nebo kasitab mut tarik 5 arawet nebo 7 kenyit ko 2024, ako nena boroindo noton neinegen asikobit atachin kekusingong logoiwekab emet ak kikochi nyikisindo en nguni. Kekurenan Cynthia Terera. Ingetaunen logoiwechu county nebo Kericho ole kosubkei ak kasimchinet kobun kampunisiek ak biik cheole chaik kobun emotinwekab sang ak emoni nemoche keisto John Chebochoga en boroindo nebo director nebo Toror nekokimuch kelewenchi en komalo. Ko niton kokakomuch koipchi board netelelchin Toror kokochi kurset Chebochoga koistogei en boroindoton bo director nebo kampuninoton. Kabit tilaniton kosubkei ak tuyet nekoimuch koib kasarta nekoi en kampuninoton nekoimuch kosuldaen boardit nebo Toror, ole kosubkei ak nebo ng'echeret en boardit noton komwoe kole tomo kibarasta Chebochok rasmi koik director nebo Toror. Akot kounoton koyomis biik cheole chaik kole akot angandan kotiny terchinosiek lewenet nebo John Chebochok kotesetai kolonye barak kayumetab chaik en Toror kosir kiwango noton nemakat. Bitu niton en kasarta nekikimuch kemwaitaen John Chebochok nekiboisien kasar age en kampunit noton nenomu chaik nebo Finlays, kemwaitaen yautik chotok chebo kanyaliletab kwonyik. Akot kounoton ko en nguni kotoku kele miten alak en biik cheteteoni John Chebochok kong'et en boroindo nebo director nekokimuch kelewenchi inendet en komalo. The action that the international market is almost taking is premature because we are still following the legal process. And election was carried out by a body which is not KTDA. And therefore, as directors who are there and have been there, we are still running the factory up to 18th, when we shall have an SGM to confirm that we have new people. It's a criteria of how one is supposed to be a director or how one can qualify to become a director. One of the elements is integrity. One of the elements is good standing. And at this point in time, the factory itself or the shareholder itself has its own mechanism of doing that one. Mambo na kusema sijui hawanunui chai, mbona? Kwani chai ni Chebochok ama chai ni relationship? Chai ni chai, relationship ni relationship. So waachane na mambo na relationship na mtu.